bienvenidos a un nuevo video más aquí al canal de Por Mi Guate. Aquí nos encontramos con los chicos, ahí está Andrea, Karencita, yo. Una ala. Ahí está Andrea, Karencita, Jacqueline y el nene Jeremy, pero el nene Jeremy ya se durmió. Ahí está doña Regina, Freddy Ordóñez y Raúl. Bueno amigos, entonces aquí estamos en una fogata. Estamos en la orilla del mar haciendo una fogata. Como ya los cuartos. ¿Ah? Nos miramos bien. Yo creo que ¿Sí? ya nos da tu vuelta para que La claridad, nos peguen la gente. pero yo no quiero porque... Eso viene una hora. No, yo lo que te iba a decir, mira pues, usted come una gelatina. Está rica, mira vos que sabe antibiótico. No, ya sin broma, miren pues, nos venimos para acá porque allá no podemos juntar fuego. Estamos en el segundo nivel, o sea, la clase media, ¿va? Y pues no había energía, teníamos calor, aunque aquí hace más calor, pero allá como que había más calor. Dijimos, vamos a juntar una fogata y lo venimos para acá, para estar unidos sin miedo, con calor a la vez. Sin miedo. Sin miedo, Jackie. Y mira, ya vino la luz. Ahorita vamos a seguir con la fogata, porque conseguimos buena leña. Y Sí. pues ni modo, va Raúl. Sí, de igual manera ya la juntamos y la leña hay bastante. Va, hay que aprovechar la leña. Ay, ya me voy a caer yo. Eso quiere decir ¿Qué quiere decir? que saber a qué hora nos vamos a dormir. ¿Por qué? Hoy es la última noche además, porque hoy es la última noche. Ajá. Hoy es la última noche, Hay aquí que aprovechar va. las olas. ¿Te vas a ir a meter? Las estrellas. Ah, sí, claro. Te vas a ir a meter. Sí. Vamos. Sí. Vamos. ¿Vayan a meterse? Ahí van a meter. Sí. Yo también, pero me da miedo que me lleve. No, porque voy a esperar que venga la ola y me moje los pies nomás. No, hombre. Y mira, pues, yo me voy a ir. Cuando viene la ola me tiro, me hace solo llena y se va y caigo en la arena. Y ahí está Andrea. Hola Andrea, Hola. ¿cómo te sentís? Pasá, cuidado, cariño. Fíjate que sí me está gustando porque me estoy distrayendo bastante. Te estás relajando, ¿verdad? Lo que pasa es que siento mucho calor cuando cargando el pelo suelto, pero ahorita me lo voy a... Te lo vas a amarrar con pinchos. Ajá, pues sí. ¿Puedes ver? Amarrarlo, ¿no? Yo nunca te he visto ¿Cómo le haces? así como con pelo suelto, que tu pelo te caiga aquí, ven a los lados. ¿Por dónde? Hacia los lados. Miren amigos, así es como se agarra Andrea el pelo. ¡Hala! Con el mío no se puede. Algún día hay aquí. ¿Por qué no te gusta? ¿Cómo? O sea, que te hagas un camino y te lo botes. Así de. Bien, me lo he hecho. Voy a ver. Voy a verle, dije. Mira. Hacételo, así, pues. así ve. Enseñarle a los suscriptores. Bien, me lo he hecho. Pero yo no te he visto, bájatelo más. Así. Ya lo tengo más a más bajar. Así. Necesita un cambio de look, Andrea. No, porque ahí se mira diferente a como ella normalmente se lo mira para atrás, aquí se le mira estos partes que tiene aquí, se le miran aquí atrás feo, así se mira mejor. Así me lo he estado peinando últimamente. Solo que ayer andaba con El día de hoy, el día de hoy o ayer cuando se le hubiera un nudo aquí Hoy. de agua. Hoy fue. Hoy. Hoy fue. Hoy en la piscina. Ajá. Ajá. Bueno. ¿Y Freddy, cómo te sentís? Calidad, feliz, alegre. Sí. Sí, porque, o sea, mira, ya llegó Navidad. Sí, miren amigos, ahí les vamos a dar el enfoque. Miren cómo es que se ve allá. Así, todos los palitos están con luces navideñas. Miren amigos, qué diseño tiene. Andrea, ¿ya te diste cuenta de que así las luces esas en el palo tienen el mismo diseño de que Remigio le hizo A mis palitos de almendros, sí, de eso me estaba Ajá, recordando solo que Remigio también. lo hizo con cal. Ajá. Ajá. Para que no caliente. Fíjate que Remigio hizo lo mismo con esos palitos, pero con cal. O sea, lo mismo enrolló. Palitos de almendro. ¿No viste los palitos? No. Es que él no estaba. Así como se miran las luces, lo hizo, pero con cal.
Y así le puso tape a todo alrededor para que agarrara ese diseño. Ah, sí. Ah, pero yo pensé que arriba donde mi abuela. O si es en la casa de Andrea. Ajá. Ah, sí, lo vi. Ajá. Lo mismo con esos palitos. Así, ¿ve? Ajá, pero lo pintó con Puro cal. resorte. Ujú. Es lo que le puso tape así. Ajá. Y después pintó como si nada. Cuando quitó el tape le quedó la marca, lo verde. Sí. Y Pero, también más tarde jugamos Jenga. ¿qué tiene? Sí. Lo que estaba sacando la wincha era una... Jenga, de sacar los O sea, las tablitas chiquitas. ¿Ah? ¿Juguemos eso, man? Jenga o dominó. Yo les gano a jugar Jenga a ustedes de aquí. Ah, no, yo gano. ¿No has visto el video de los Chapín? ¿No has visto cómo Una juego Jenga yo? Enorme que teníamos los allá en los relajes. Y estábamos con la Daniela, estábamos apostando 100 quetzales cada uno. Ajá. Y le gané. Le ganaste Ah, a todos. Sí, solo con la Daniela jugué. Ah. Tengo tardadito el juego. Se mira como un espanto. Bueno. Vaya mango. Es rico, ¿cómo le haces? ¿Cómo le haces para asustar al Andrés? Es que sí algo. A las 12 de la noche en el Ya tienen cementerio. ganas de bañar. Yo sí, yo me quiero Hay meter a la calor. piscina. Que se apague eso. Para ¿no? quitarme la arena, si yo tengo arena. Es que yo ya me Ya no nos bañé. vamos a poder meter a la piscina. ¿Por qué no? Ya apagaron las luces de la piscina, quiere decir de que Ya no. ya no. Ah, Ah, pero si nos llegan a sacar. Ah, como no había luz, no sabíamos si tenía luz la piscina o no. ajá. O sea, no Ya escucha- estábamos metidos. Es decir. Lo siento. Ya Ah. aprendieron con el celular de Es que ellos son aprendices ahorita. Es que aquí se me preguntan, pero no ven que la luz está apagada, que no se puede meter. Pero si hace un rato no había luz y yo estaba metido, usted no me dio cuenta cuando pasó. Uy, Yo sé que ya hay luz Norbert. afuera, me miró. Ah, sí, van aprendiendo muy bien, pastor, sigan así. Cuando sintamos vos vas a aprender también. Ojalá y aprendan. El reglamento no decía hasta qué hora podía. Bueno. Amigos, entonces aquí continuamos el video solo con los chicos. Ahí está Freddy Ordóñez y Raúl. Van a jugar Jenga. A ver quién de los chicos. Solo puedes sacar gana. una pieza y solo una puedes tocar. No puedes tocar toda la pirámide. Sí, solo Mira, una esta- puedes esta tocar. Ya moviste, pero esa tienes que sacar. No, pues yo quería ponerlo más suave. Pero sí se me Pero solo una mano te ocupa, mira, ve. Solo un. A la. Tenés que ver cuál está más flojo. Ok, Pero quizás solo las con un piezas de ahí, dedo, dijo. ponerlas a un lado. Vamos Yo a siento que ver, el dedo está amigos, así de ahí. comenten. ¿Por qué está arriba? ¿Cuál creen de los que los. Ay, ¿cómo es? De los dos va a ganar. ¿Quién creen que va a Tienes que ganar? quitar esa. Pues quedó mal pensado. No importa, vos tienes que sacarla. Acomodé el lugar. ¿Ya agarraste esa? Tenés que sacar eso. Esto no sale. Tenés Ah, que no tienes sacarlo. agarrar todo el juego, solo una pieza. Bueno, amigos, Sí, comenten tenés que quién pegar la creen huecha. que va a ganar. Así no se vale. Así es, va, güey, que así es. Sí. Ya. Otra cosa no Mira, corre. no, pero según las reglas, porque puedes agarrar dos piezas. O sea, tocar una y luego, si no está dura, pues agarrar otra. Va, Démosla ahí, va. agarrar otra. Pero la última, y si la que toques, tenés que sacar. ¡Éllate! ¡Hala! Se le cae. Vaya, amigos, empiecen a comentar quién va a perder, quién va a ganar. Ah, pero ustedes qué están haciendo, si las piezas hay que irlas poniendo arriba. Y ya se había quedado, los dos se habían quedado con dos. Vos tienes que poner dos. Vos, Raúl, ¿vos tenés una en la mano? Pero esta no la puse porque no tiene. Ah, Hay que ir poniendo. ajá, sí. con la que vayas quitando vas a ir poniendo. Bueno, pues primero, ¡ah! Perdiste. No, Bien, porque- ya perdiste. Bien, No, porque perdiste. yo tenía dos y no hicieron Perdiste. Pero igual Mire, vos pues, sos el primero. no, es que este se lo era muestra. Ahorita viene con apuesta. No, porque no dijeron, ahorita por ley perdí. porque- Vaya, ahorita era solo muestra, ahorita viene la apuesta. ¿Qué van a apostar? Problema es que esta mesa, vamos a tener la mesa que está ahí adentro porque esta está muy así. Bueno, Sí, amigos, sí, entonces no se vamos a puede. esperar.
Ya era hasta Bueno amigos, aguanten que dijeron que era la mesa. Freddy dice que era la mesa, que por eso no se podía. Entonces se vinieron para adentro. Y aquí están jugando en No están bien aperchados. algo más plano. Denle pues. No, pero ahí no está recto, Raúl. Es que Vamos a ver, espérenme. Bueno chicos, ¿pero qué vamos a apostar? ¿Qué vamos a apostar? 50 quetzales, don Freddy. Va, Freddy. Para que tenga más sabor. no quieren la jugada de esto, me quieren joder. Bien, Freddy, 50 quetzales. Va, apéndense pues, hagan el trato. ¿Cuánto? No, de 50 o mentira. 100. De mentira. Choca pues. No, 25, güey. Un ceviche, güey. No, de mentira. Freddy. Ay, no, Ay, no querés no, no, apostar. Ajá. Y ya tocó varias. No. 2 ha tocado. Esa es No. la segunda. Dale. Ahí está la video, es muy gordo. Voy a quitarla y te que venga aquí arriba. Se trajo. Va, ya sacó el primero Freddy. Ya lo colocó arriba. Ahí sí, ¿eh? ¡Hala! Ay, es que se Esa Raúl. es trampa siempre ahí al inicio. Es que no importa, tenés que darle. Verás. Dale, ve. Date para allá. Ah, ya está aprendiendo. Ahorita sí ya quieres apostar, todavía no. No. Ah, todavía no. Dale, ve. Ah, mira cómo te la pone Raúl. Ven acá. Miren amigos, qué intenso está este juego. Vamos a ver quién pierde. Comenten amigos quién dice ustedes que ¿No es el pierde. mismo? Yo el que puede- Comenten así si gana Freddy, comenten si gana Raúl, si pierde Freddy o pierde Raúl. Y vamos a ver los comentarios. No puedes agarrar, no. Dale. No, Yo lo estoy agarrando. Yo la miro más cerca. Póngale cabrón. pausa y vayan a comentar. ¿Quién me estaba? Dale, es que Freddy, es que fíjate que eso tiene una técnica, no es solo de venir y querer sacar. Vas a ver, vas a aprender. Ahí vas, ahí vas. Dale, Freddy. ¿Será? Sin miedo al éxito. Ay, ya lo viste a meter. No. Y un solo. Uno que se cae, que abajo solo uno tiene ya, mira. Dale, ve. Bueno, pero ya estamos llegando al final del video. Vamos a esperar. A ver si ganan o no. Ay, no lo he puesto. Si lo pongo acá va a pesar, como lo pongo de este lado. Que acá no se me cae. A ver qué bien. Ala, es que Raúl ya ha jugado eso. Dejarle que se le cae, mira. Yo como uno todo humilde ahí, no sabe lo que está haciendo. Bien, ¿sabes? Va. Ahí va Freddy con otro más. Dale, Freddy. Dale. Freddy se pone bien nervioso. Ese es su bailecito que hace de victoria. Lo que me da risa. Vamos a ver. No, dale, Raúl. Ese tenés que sacar. Ya se acomodó, ve, ya bajó. Ahí sí ya se mira más Freddy. Se le cayó. No, todavía no. Es que puede dar vueltas, pero si no se ha caído, no. Está bien equilibrada. ¿no? Ahí. Caen ahorita en la como tren. Y no lo tienen que agarrar. Cayó, cayó. Dale, sin miedo al éxito. No, aquí tengo que tener cuidado porque tiene 2 pies explotando por un lado. Caí, me cayó. Ah, la Freddy. Va, pues Freddy.
Va. Y agarró otro Freddy, amigos. Es que yo ya quiero ver quién va a perder. Y Yo no fui. Yo no fui. va Raúl. Relájate que tú no he puesto mi... Va. Te lo voy a centrar. Ay, que se quede por tal vez Va. voy a centrarlo. Hace tu bailecito, ve. Ay, se cae. Se cae. Dios. Se cae. Ay. Qué concentrado. Ay, se cae. Ah, no se cayó. Va. Cuando confías en sí mismo, dices esta abuela. Va, Freddy, vas bien. Cállate que te da la... Ay, se cae. No te cayó. Se cae. La felicito. Raúl, ahora cada vez más nervioso que yo. Dale. Aquí ya manda Dale pues, Raúl. Te le cae Raúl. ¿Cómo? Va, Freddy. Fíjate si yo ya algo aquí que te venía. Oye. No, que suene, que suene, que suene. Freddy, que suene. Freddy, admítalo. ¿Qué se movió y se prensó? Bueno, pues entonces, Con eso cerramos el video con la pérdida de Freddy. así es, amigos. Entonces nos vemos en otro video más. Adiós. Adiós.